السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد مع زيكزون. قبل ما نبداو je vous rappelle de rejoindre la vidéo, de partager avec vos amis. Donc نبداو على بركة الله. عندنا ici كنا في la dernière vidéo شفنا شنو هي la théorie de normalisation. Donc maintenant on va voir les formes normales en général. كنا شفنا بأنه غنديرو les trois premières formes normales. Donc voilà. Donc notion intuitive de forme normale, mais c'est pas les formes normales. Alors c'est pour déterminer c'est quoi une bonne relation. Donc اللي غنطبقوا des formes normales على واحد la relation. Voilà. Donc غتولي une bonne relation. Donc on dit une bonne relation peut être considérée comme une fonction de la clé première vers les autres restantes. Donc شنو هي ملي تكون عندك هاد la relation. Par exemple, c'est ça le clé de l'attribut C ou le clé, ou avec les autres attributs, dire A. Donc, il faut que je dise que cette relation c'est une bonne relation. C'est un une fonction, if du C, ça veut A. Ok? C'est-à-dire, on fait une valeur. Si par exemple, on a une clé, il a un anti-natique 1, les valeurs ont donc les attributs là, ok? Avec les valeurs. Nous peut deux, soit d'autres valeurs, et ainsi de suite. Donc, c'est ça, une bonne relation. Donc, peut être considérée comme une fonction de la clé primaire vers les attributs restants. Parce que la clé primaire, il détermine les autres attributs avec une dépendance fonctionnelle. Donc voilà. Donc maintenant on va voir la première forme normale. Je la première forme normale, le 1 fn ou la fn1. Ok, une relation est une fn1 si tu attribues donc est atomique non décomposable. Donc, une relation est une première forme normale si tu attribues, donc les attributs liquénifiés sont atomiques. Donc, c'est ça, c'est-à-dire non décomposables. Alors, on va voir un contre-exemple. Donc, il y a le schéma de relation élève. Donc, la clé primaire, c'est le numéro élève. On a les autres attributs, c'est ça. Donc, ici, il y a le numéro d'élève. Bien sûr, il va déterminer ça. Il va déterminer le nom. Il va déterminer la liste des notes. Ok? Mais le problème, c'est que il a généré les attributs. Donc, on va trouver qu'un attribut ne peut pas être un ensemble de valeurs. Donc, parce qu'il y a la liste des notes. Donc, par exemple, élève 1, l'enregistrement, غنلقى السميه ديالو اوكي النوم اوكي نلقى ici نقولوا السميه ديالو بالنسبه للبرينوم سي بي. ملي غنوصل لهذوك لي زدينات خصني نحط بزاف، خصني نحط 16 باغ اكزومبل في باز دوني، 17 في الماط et ainsi de suite parce que c'est une liste. Donc هنا عندي دو valeurs ولا plusieurs valeurs, donc c'est un problème. خص هاد الفالور تكون atomique, c'est-à-dire نلقى فيه 16 ولا نلقى 17 et ainsi de suite. ما نلقاش 2 ولا 3 ولا 4. Donc c'est ça le problème ici. بالنسبه لهذا خصنا toujours هذوك les attributs خصو يكون atomique, c'est-à-dire يكون non décomposable, يكون une seule valeur ولا il admet une seule valeur ماشي plusieurs valeurs, ماشي une liste. Donc خصنا غير note sans s. Donc comment on va régler ça? Donc c'est ça l'attribut qui fait le problème. Donc on décompose. Donc on va garder l'élève. Ok, donc on va élève comme ça et on va créer donc une relation, un schéma de relation. Donc je vais confier un numéro élève au numéro matière. Donc on peut le considérer comme clé étrangère. On dit de aller comme ça parce qu'il fait référence à la dernière. Ok, وملي غنجمعوه avec هذا النيميرو de matière, donc تيعطيونا الكلي بريمير ديال النوت. donc parce que خصك تجمع خصني النيميرو de l'élève وخصني النيميرو de la matière. donc باش نلقى لا نوت.
voilà. Donc غتكون عندنا لا نوت ملي نجمع هادو بجوج. دونك هذا elle détermine ça. Donc ديك la flèche comme ça. Donc il détermine. Donc هاد الكلي première détermine la note. Donc c'est comme ça كانت عندنا هاد الشيما de relation فيها un problème, c'est que il ne respecte pas la règle ديال البرومي فورم نورمال اللي هو قال لك خاص توت اتريبيو يكون اتوميك. دونك هذه هي la règle, خاص توت اتريبيو يكون اتوميك. دونك ici la note n'est pas atomique, donc خاصني ندير un autre سميتو ندير un autre table. دونك غنحيد هذه ندير une autre relation ديال لي نوت. هذه راه يبقى يكون فيها دونك داك النيميرو د ليليف ويكون ici numéro de matière وهنا note. donc غنجي ici élève 1 الماتير الاولى عنده 17 باغ اكزومبل، l'élève 1 encore في الماتير الثانيه دونك اش عنده 16 et ainsi de suite. donc خص ici خص ما نحطش عاوتاني 1 1 باسكو ديجا حطيت 1 1 وهادو بجوج سي الكلي بريمير ديال هاد النوت. اوكي دونك خصني نجي عاوتاني 1 2 1 3 باغ اكزومبل وعنده هنا 15 باغ اكزومبل. دونك الا ساليت مع ليليف 1 نمشي لإليف 2 ونبدا عاوتاني 2 1 et ainsi de suite. donc c'est ça بالنسبه دونك البرومي فورم نورمال خص هادوك لي فالور يكونوا اتوميك. اوكي donc on va voir maintenant deuxième forme normale. بالنسبه للدوزيام فورم نورمال قال لك une relation est en deuxième forme normale si elle est une première forme normale. C'est ça la première chose. Ça تكون en première forme normale. حيت كانت عندنا ديك G supérieur à I. ok donc ترجعوا للفيديو donc اللي درنا avant غتشوفوا فيها ديك لا رولاسيون لانه ملي يكون عندك واحد الرولاسيون في الدوزيام فورم نورمال راه هي غتكون في البروميير فورم نورمال. دونك خص ضروري يكون عندنا البروميير فورم نورمال. سي لا بروميير شوز. عاد نمشيو ونشوفوا لي ريغل تاع الدوزيام فورم نورمال. دونك شنو هي الريغل تاع الدوزيام فورم نورمال؟ سي تقول لك si tu attributs n'appartenant pas à la clé ne dépend pas d'une partie de la clé. donc il a عندك un attribut qui n'appartient pas à la clé خصو donc ما يكونش مرتبط ولا donc il dépend d'une partie qui n'est pas clé. ok d'une partie de la clé. ok d'une partie de la clé ne dépend pas d'une partie de la clé. donc d'abord il a عندك داك الكلي il a fait un ensemble d'attributs ماشي un seul attribut. تماك عاد غتشوف واش deuxième forme normale et vérifier on. donc comment c'est la phase d'identification des clés. Cette étape évite certaines redondances. bien sûr tout attribut doit dépendre fonctionnellement de la totalité de la clé. donc هنا ملي هادشي اللي كاين هنا هو هادشي اللي هنا. دونك ملي غيكون عندك الكلي بريمير فيها البروميير اتريبيوت الدوزيام اتريبيوت تماك عاد غتشوف واش عندنا الدوزيام فورم نورمال ولا ما عندناش. ملي يكون عندك ان سول اتريبيوت صافي راه سي ديجا فيريفي. دونك هنا خصنا توت اتريبيوت دوا ديبوندر فونكسيونيلمون دو لا توتاليتي دو لا كلي. هادوك لي زوطخ اتريبيوت اللي غيكونوا عندنا اوكي في لا رولاسيون. دونك هذا دابا سي الكلي. donc فيه des attributs la plus. ok 3 ainsi de suite. donc هنا خصني ما نلقاش un attribut A un certain A ok qui dépend d'un certain X et بوحدو. donc c'est-à-dire هاد ال X il détermine le A. خصني ما نلقاش هاد الحالة. donc c'est ça la règle. donc هادي tu t'attribues n'appartenant pas à la clé par exemple هذا ولا هذا ok ne dépend pas d'une partie de la clé. هذا خصو ما يكونش هاد الديبوندونس ولا هادي باغ اكزومبل خصو ما تكونش عندي هاد الديبوندونس باسكو واحد فيهم ديبون دون بارتي دو لا كلي. نو خص توت لا كلي هو اللي غيديتيرميني لنا هذا و توت لا كلي اونكور هي اللي غديتيرميني هاد الاخر. اوكي دونك سي سا بالنسبه deuxième forme normale. On va voir un exemple, donc un contre-exemple. Donc en relation en première forme normale qui n'est pas en deuxième forme normale. Donc il a le schéma de relation commande, une date, donc c'est atomique qui est la valeur وحدة, numéro client qui est la valeur وحدة, numéro projet
دونك ولا برودوي دونك كيقبل فالور وحده، الكونتيتي تتقبل فالور وحده ماشي اون ليست دو فالور. دونك وهنا عاوتاني سي دونك عندنا البروميير فورم نورمال سي فيريفي. دونك خصنا دابا نشوفو دوزيام فورم نورمال. دوزيام فورم نورمال كاين ان بروبليم، دونك il n'est pas en deuxième forme normale car la clé. Donc c'est ça la clé en gras. Donc c'est ça la clé. Et le prix. بالنسبة لهاد البري unitaire ne dépend que du numéro de produit. شكون اللي تيحدد البري؟ سي numéro de produit. اوكي، numéro de produit تيحدد لينا البري. ملي تعرف شكون numéro de produit غيعطيك ديريكتومون البري. الا رجعتي لداك الريلاسيون بري برودوي راه غتلقى بلي النيميرو دو برودوي هو الكلي بريمير. دونك هنا سي ان بروبليم، دونك باسكو النيميرو دو كليون ما غيحدد ليناش البري، لا دات ما غتحددش لينا. تقدر تحدد البري مي شكون اللي تيحدد توجور البري؟ سي النيميرو دو برودوي. دونك هنا هي ان بروبليم، خصنا نحيدو داك البري. اوكي، دونك هذه هي لا بارتي اللي كتدير لينا البروبليم. دونك اون فا l'éliminer parce qu'il dépend d'une partie de clé. Ou خصنا encore نكريو un produit, donc نكريو d'autres relations. Donc on dirait par exemple commande, on dirait produit. Voilà, دابا غيولي clé étrangère. donc تيولي هذا clé étrangère وعندنا produit. هذا البرودوي فيه الكلي بريمير وفيه واحد البارتي. دونك هاد البارتي اللي حيدنا خصها تكون ايسي باش ما تكونش هذيك بارت دانفورماسيون. دونك درنا ديكومبوزيسيون، عطاتنا هذه اللي عندها كلي بريمير وهذه اللي عندها هذا هو كلي بريمير. Donc, tout ça, il détermine la quantité, ou tout ça, il détermine le prix. Voilà. Là, c'est un clé étrangère, il colle le lien entre les deux. Il y a des commandes, c'est ça la relation commande, ou la relation produit. D'abord, c'est lié. Donc, parce que il y a une clé étrangère. Donc, voilà. Donc, je vous troisième forme normale. Donc, troisième forme normale, toujours la première chose, c'est qu'on a une deuxième forme normale. Avec la relation, c'est une deuxième forme normale. Ou après ça, si tu attribues n'appartenant pas à la clé, donc tu attribues n'appartenant pas à la clé, ne dépend pas d'un attribut non clé. Ne dépend pas d'un attribut non clé. Donc, c'est presque la même chose que la deuxième forme normale, mais on a تنشوفوا واش واحد البارتي في الكلي تديتيرميني واحد البارتي نون كلي. نو، تنشوفوا في هذيك البارتي اللي ماشي كلي تنشوفوا واش كاينه شي اتريبيو كيديتيرميني دوطخ اتريبيو. دونك سي سا لا ديفيرونس. دونك ceci correspond à la non transitivité des dépendances fonctionnelles, ce qui évite les redondances. ما تكونش عندي هذيك transitivité باش نحيدوا لي redondances. مثلا بون عندي la relation سي سا الكلي ديالها وعندي دي اتريبيو. دونك هذا هو الكلي نديرو كوم سا entre parenthèses. دونك وعندنا d'autres attributs. دونك هاد l'attribut par exemple détermine هاد l'attribut. دونك ça c'est un problème. دونك هنا غيكون عندنا هذيك لا ترانزيتيفيتي وغيكون عندنا دي redondances باسكو نقول مثلا هذا il détermine هذا وهذا il détermine هذا. دونك c'est un problème. donc c'est ça هذيك لا ترانزيتيفيتي. دونك خصنا ان اكزامبل تري كونكري باش تبان مزيان. مي حنا لوبجيكتيف سي نعرفو سي كوا لا ريغل ديال سميتو. لا ريغل سي كو خصني ما نلقاش في هاد البارتي نون كلي ما نلقاش ديبوندونس، ما نلقاش دي ديبوندونس. OK. Donc en troisième forme normale, une relation préserve les dépendances fonctionnelles et sans perte. Donc تكون عندنا sans perte. دونك هذه في التروزيام فورم نورمال تتبقى عندنا ديك ديبوندونس فونكسيونيل، حيت مثلا غنحيدو هذا بجوجهم نخرجوهم نديوهم واحد غولاسيون اخرى. اوكي، وغيكون عندنا دي غولاسيون، الاولى غيكون فيه سا اي سا والثانيه غيكون فيه هاد لي دو. اوكي، دونك سي سا وما كاينش هذاك لو بيرت بيان سور. دونك باسكو هادو اللي حيدنا ديناهم لاوتر غولاسيون. دونك اون فوا فوار ان اكزامبل pour bien comprendre. Donc, on a contre exemple une relation en deuxième forme normale qui n'est pas en troisième forme normale. Donc, maintenant, je vous ici, puisqu'on a fait l'attribut, on a un seul, fait le clé, on a un seul attribut, ça fait. Donc, le deuxième forme normale, c'est déjà vérifié. Il faut que je recherche wesh deuxième forme normale est vérifié ou non. Mais dès qu'on a le clé, il y a deux attributs, la 3 et ainsi de suite. Dès qu'on fait un, ça fait déjà deuxième forme normale vérifiée.
الوغ دابا غنشوفو هاد البارتي، نشوفو هادو واش كاين فيهم واحد تيديتيرميني الاخرين ولا تيديتيرميني ان اوتر. دونك المارك موديل بويسونس، دابا ملي غنجمعو ديك الموديل والبويسونس والمارك غيعطيونا البويسونس. دونك اون فيريفي كي لي اون دوزيام فورم نورمال، مي لو بروبليم سي كو دونك la clé ou la matricule, la puissance dépend du. Donc, هادو بجوج il détermine la puissance. Donc, ملي غتعطيني la marque d'une voiture avec le modèle ديالها صافي غنعرف la puissance الفيتيس وداك الشيء الاخر ولا puissance. Donc هنا سي ان بروبليم، خصني ما تكونش عندي ديك ديبوندونس فونكسيونيل في هاد البارتي. دونك il faut خصنا نديرو سميتو ديكومبوزيسيون. دونك غنحيدو هاد البارتي، دونك هاد البويسونس ودي كوا اللي بون هادو. اوكي دونك خصنا نكريو ان اوتر سميتو ان اوتر اون اوتر ريلاسيون. دونك غنخليو هادو باسكو واحد الفواتور فيها الماتريكول فيها المارك والموديل، مي غنحيدو البويسونس ونديوها اون اوتر ريلاسيون نسميوها موديل نت باغ اكزومبل، نسميها موديل مارك فيها المارك والموديل والبويسونس. هادو بجوج دابا هما الكلي il détermine ça. تتشوف عاوتاني دونك واش عندنا سميتو البروميير فورم نورمال تروزيام فورم نورمال اي انسي. دونك هنا عندنا بروميير فورم نورمال دوزيام فورم نورمال باسكو هادو ما تيحددوش، خص بجوجهم باش نحددو البويسونس. اي فوالا دونك هادشي سي بيان. دونك سي اون تروزيام فورم نورمال سي اون دوزيام فورم نورمال اي انسي سويت. دونك هكا كنديرو. دونك تنقولو هادي دابا سي تان، هادي دابا هاد لي دو ريلاسيون سي اون شيما، هذيك الشيما relationnel normalisé، c'est-à-dire هذيك الشيما فينال. دونك دابا ملي نوصلوا لهاد الشيما صافي تنمشيو تنستوكيو في الباز دوني في داك اللونغاج اس كي ال باغ اكزومبل. دونك تنقلبوا على ان سيستيم دو جيستيون دو باز دوني و تنامبليمونتيو ديك لا باز دوني ديالنا. Voilà, donc je pense que c'est ça. Donc merci pour votre attention. Donc اش بقى لنا دابا؟ بقات لنا البارتي ديال الجبر ريلاسيونيل. دونك اون فوا لو فوار في لي. دونك نديرو اون تروازيام بارتي بالنسبه لهادي، بالنسبه للباز دوني. اون فوا فيغ اون اوتر بلاي ليست دونك ونحطو فيها سميتو داكشي ديال الجبر ريلاسيونيل، ونحطو فيها اون بارتي واحد دو فيديو ديال سميتو ديال لونغاج اس كي ال. Voilà, c'est ça, bon courage. Donc maintenant, ça va j'aime la vidéo, partagez avec vos amis, madame de toucher subscribe, n'oubliez pas de le faire. Donc à bientôt.